skoða velli sérstaklega fyrir áhrif eins og staðan eitt út úr liðinu? Já, já, ef maður á að vera heiðalegur þá eiginlega var maður í hálfgerðu sjokki og hérna þetta leit svona út þannig að þetta hefði ekki orðið stærri og verri skellur heldur en að varði í rauninni og hérna þannig að þetta var eins og ég segi, maður var svona hálfgerðu sjokki í fyrir áhrif. Einhver svona skýring sem þú segir svona fljótur bregði, hvað voru skýrðis? Nei, í raunin ekki og það væri bara held ég ófælegt að vera að giska eða að segja eitthvað núna í einhverju svona hálgerðu svekkelsi en auðvitað setjumst við niður og spilum við strákana og hvort þetta var andlegt, hvort þetta var líkamlegt, það getur verið þreita, það getur verið menn einhverju væri saddir og annað þannig að við þurfum bara að skoða það í rúlega hittum og það er svo sem ekki þetta að gera við því í dag en þetta er eitthvað bara eins og margt sem við höfum verið að læra í þessu, öllu þessu ferli, þetta er bara eitthvað sem við setjum í reynslubankan og reynum að læra af þessari reynslu eins og öllu öðru. Þetta er gangið hljóti að ganga stólt þegar voru búin að sameina þjóðin og koma svona Íslandi bara á heimskortið? Já, voru ekki endilega bara við, það er bara þessir Íslendingar sem voru hérna í Frakklandi, náttúrulega búin að vera algjör sómi og maður er ekkit síður stoltur að vera Íslendingur hérna út af þeim, ekki bara strákunum sem voru að spila, heldur eru stuðningsmennir búin að vera algjörlega stórkostlegir og það er bara lýsandi í rauninni að tapa eins og við töpuðum í dag stók og frakkanir eru löngu farnir heim en allir íslensku stuðningsmennir er að fagna í rauninni og hérna og styðja strákana, þannig að þetta er bara magnað, það er frábært að vera hluti af þessu. Nú ert þú kallinn orðinn eftir í brúnni, hvernig verður það? Já, verður erfitt og við vissum það og þess vegna væri nú svona búin að undirstinga það að það verður erfitt að mótivera alla eftir þessa keppni, það verður mikið spennufall núna eftir þessa keppni og það er svo margt sem að breytist, fyrst að leið verða gröfurnar helmingi meiri heldur en alltaf, nú vilja Íslandi gröða að Ísland verði alltaf í loka keppnum en það er auðvitað bara fylgifiskur því að þegar að gengur vel. Það verður erfitt að mótivera strákan aftur í gang eftir tvo mánuði og staffið og tala nú ekki stuðningsmennina. Við fáum ekki 15.000 mann til Úkraínu, það má engin áhorfandi vera þar. Það er náttúrulega að fara sem við stuttum máli bara hvað hann hefur gert fyrir þig. Nei, það er bara svo erfitt að lýsa hversu mikið ég hef lært af honum og kannski auðvitað bara að segja það þannig að í þessum heimi landsliðsþjálfaranum þá er magnað að fá að vera með mann með sér í svona langan tíma sem að hefur alla þessa reynslu. Því að þú alltaf er að vera sérfræðingur á einhverju sviði þá endist þér ekki bara lífið til þess að upplifa allt sjálfur. Þannig að hann er búinn að koma með alla sína reynslu og miðla henni til okkar, ekki bara mín, heldur bara til KSÍ. Og það er bara frábært.